आप सब लोग को, everybody, नमस्ते, good morning, good evening, everyone. मेरा नाम है, ka hming chu John Lalsandam Hmar. Hi channel neitu ka ni a. Hi ti fe ro ka tin naw maw, hi lo lang. Hi ti, saw ti fe ro. An lo lang ve di. Ei thaw sa nawk el di mana. Continue. Le tuta ei en angin kei John Lalsandam hi channel neitu ka ni a. Vawisun ni hin lockdown sung buoina tam tak ei tuok hlak a nih. Chu ei tuoknahai khawm chun ei fak le dawnhai hi a bikin ei buoi hlak a. Hmeru zawrhai an buoi thei em em a nih. Chuleiin chun सावधान रहे. Sabji a zawrtuhai inthokin सावधान रहे. Ka hnunga hin mi sabji hmeru zawr an um a. Hi ngai hi inlang reng in ti nangni. Hi ti tawm el, hi ti. Rawtui maw. Tuta ei hmu ang hin hmeru zawrtu an um a. Hi ngai nupa an ni a. Pakhat hi Jakubo hi an pa a ni a. Hi va hi an nu a ni a. Tuhin hei thlir ei tih, iengtin am vawisun an thil zawr dan hai ei hang en ding a ni a. Tuhin la to ta la, la zuk ṭawng zo naw mi nim, la zuk sie phawt la. La sie ta la. Aw. Tuhin ei thil en ding chu, hi a thil zawr hi ei en ding a ni a, iengtin am an zawr thei am, an zawr thei naw ti chu ei hang en ding a ni a. Tuhin la to ta la, la kat. Tuhin hei en ei ti le. Iengzam a na hieng hi? Iengzam in ta bei? 50. Hi hi 30. A to lawm lawm. Mawt hi te iengzam le? Mawt hi 100-in kan pek a maw. A rap hlak hi. A to ti naw re, Haflong a fe ta mi. New Bazar a chu hi maw 30 mi ti. New Bazar ni lo a hi hi. New Bazar a chu cheng 10 bak ti lo hai a. Haflong Bazar a chu en ta, Haflong Bazar 50 ti ding a ni hi. An lei rawtui hi iengzam le? A hlawm si, pali chau ang ni nawk bawk. Iengzam le hi, cheng 10 maw? 50. A rap tlak ui. A to ti naw re, thokang le ramhnuoi ei lut ei zawng a ni hi. I fanghma hi te a. Cheng 5, cheng 5. Insir naw ti ni, fanghma kha la ro. Cheng 5, cheng 5 maw? 30. 30, a size khawm a ṭha thei a maw. Insir naw ti ni. Ui ha, an rap. An ro, an tui zat zat el ha. 50-in kan pek a ni ha. Chu khawm chu to la ti tho i ti. Amai hi lang ka ti. A to taluo hi ngang hung zawr ngai ta naw ro, kan in bul a tam taluo. Ro kha. I va nei lien de aw, nawi nei dim chu maw. A nawi a kim naw ni hi ti. A nawi lang nei nawk nawk. Dawr naw ka ti cheu in zawr to to la ka dit naw. A poi naw. Dit naw le ro ro se, a hmel sit le. Mi dawr ve la. 50. 50 a na, a van man de 50 ding chun. In lak nan tak ni maw? An taka chu. In ten le. 50 tho. La ro, la ro, la ro, insir naw ti ni. Rawtui hi chu kan kha, ni kan ni kha. To, hieng hai hi iengzam in ti mawt hai. Ana chu mawt hi chu an hnik naw pa ni ti. Inhnik ngei naw a ni, i hnuk a lut pha chu i lei hlung tum el ding a nih. Ka pawisa nei zat hi la hei en ka ti, ka hung chawi hlawm a ni ti, Pahni hi dawr el ka che aw, mai hma le ra tu hi. Poi naw, ni raw se naw le. Kan lawm e aw. Aw, zawr zo ngei ngei ro aw. Mel khawm a ṭha sawr sawr a ni e, a fel a ni. Sa a. Hang ding reng kha ni. Le, tuta ei en ang khan meru zawrhai chu lunginsiet an um pek pek a nih. A ṭhen chun an inchawk pek nuom naw a, a ṭhen chun an inchawk pek nuom a. Hi ka pen chawi khawm hi mi ka dit naw a chu hi hmangna ding um naw ni, thil pungna ding chun na chu kan chawk ṭo ni hi. Lockdown sung thil zawrhai lunginsiet hlak ding. Chuleiin chun ṭhangpuina dingin ei inchawk pek hlak ding a nih. Kan hnunga meru zawrhai khawm hi lunginsiet an um bek bek a, chuleiin chun mi chun an rimsi zie an hriet naw ni. Ana chu a hretuhai chun an inchawk pek a, khanghai kha Bible khawm Samari mi ṭha an ti hai kha ni. Aw, Samari mi ṭha. Le, tuta mi kha ei hang en thei ni sien. Ei rengin savdhanin ei lo um ding a nih. Visramin ni loin. Ṭha takin um ei ta, lockdown sung mask ei hmang ding a nih. Hieng hin inkhak ei sie ngai naw ding. Hieng hin tum in ta, ṭha takin inveng in ta. Chun ka channel hi lo en unla, hi channel hi next episode-a ei inhmu nawk ding a nih. Tuta ṭuma dingin kha po kha ni sien. In rengin mangṭha, Jai Hind. Vande Mataram.